Cetokan Satu Bali sané tresna sihin titiang. Sané mangkin titiang pinaka angga saking PKK Banjar Dinas Jembong, jagi masatua Bali, mungguing bantang satua sané pacang katur wantah I Durma. Ada katuturan satua ring désa wewengkon Wana Keling. Ada koné anak lanang madan I Rajapala. I Rajapala sabilang wai geginané maboros ka tengah alasé. Kacritayang mangkin, sampun endag Ida Sang Hyang Surya, ditu laut I Rajapala mamargi ka tengah alasé sambilanga ngaba panah. Nanging lacur, sampun kanti tengai tepet, kondén masih I Rajapala maburonang abesik. Kanti ipun kenyel, laut mrérén ditu ia di petén taruné ageng. Aduh, adi kéné lacur nasibé. Kanti kali jani ondén maan buronang abesik. Nah, kija kadén laguna buroné pada. Sambilanga matémél, ditu I Rajapala mémbon di petén taruné. Suba makelo ia mémbon ditu, laut ia ningehang munyi anak eluh-eluh masuryak tur makedékan. I Rajapala sahasa tekejut, tur makin suarané punika. Dapetanga lantas ditu ada anak eluh-eluh, ada dedari, pitung diri, sedek masiram ditu di tengah telagané. Kéto lantas, pesu dayané I Rajapala lakar nyemak selendang dedariné punika. Gelisang satua mangkin wénten ada dedari asiki nénten prasida mawali ka kahyangan. Nika laut kapangkin baan I Rajapala tur katakonin. Uduh, I Déwa anak istri. Tur nguda I Déwa driki maselselan. Napi wénten pakopen sané ngranayang I Déwa sedih buka kéné? Dedariné punika laut masaut. Jero-jero anak lanang bagus kencing. Titiang wantah widyadari. Kén sulasih parab titiang. Napi wénten ngambil busanan tiangé? Titiang jagi mangantosin antuk jinah mas tur mirah. I Rajapala mapi-mapi tusing nawang tur ngajakin Kén Sulasih ngantén, krana ipun nénten prasida mawali mrika ka swarga loka. Ni Kén Sulasih mapiolas, nyak ngantén ngajak I Rajapala. Sakéwala, disampuné selendangé kabakatang malih, ipun lakar mawali malih ka swarga loka. Gelisang carita, mangkin Ni Kén Sulasih sampun makurenan ngajak I Rajapala. Kapaicén koné ditu ia pianak muani adiri. Pianakné putih bagus, kaadanin ipun I Durma. Disampuné I Durma matuuh pitung oton, laut kakalahin ipun baan méméné Ni Kén Sulasih kemu mawali ka swarga loka. Krana selendangé sané dumun kebak baan I Rajapala sampun kabakatang. Sané mangkin, I Durma wantah kapiara baan I Rajapala kanti ipun matuuh 10 tiban. Sané mangkin kacritayang, I Rajapala jagi nangun kerti irika ka alas gunung. Rikala sanja, kakaukin I Durma baan bapané, laut ipun negak masila. Cening Durma pianak bapa paling wayah. Sambilanga ngusap-usap duur panakné I Durma, ditu I Rajapala sarwi ngomong. Uduh cening-cening Durma pianak bapa. Tumbuh cening kaasih-asih. Uli cenik cening suba kakalahin baan mémé. Buin mani, bapa masih lakar ngalahin cening kemu nangun kerti di alas gunung. Mara kéto, I Durma jengis, nguntul tusing nyidang masaut. Yéh paningalan ipuné ngempeng-ngempeng. I Rajapala nglanturang malih mapitutur. Cening, cening Durma pianak bapa. Cening awak enu cerik, patut cening melah-melahang mlajahang raga. Nyastra ento nyanan tusing dadi engsapang. To ditu di pasraman Jero Dukuhé nyanan cening mlajah sambilang ngayah. Napi pituduhné Jero Dukuh patut tuutin cening. Pet wénten anak kuma tresna tekéning ragan ceningé. Ento eda pesan nyanan engsapang. Nanging kéto masih, yéning ada anak ngaé jengah, utawi ngaé sengkala tekén paukudan ceningé, sesidan-sidan eda walesa. Krana Ida Sang Hyang Widi Wasa tuara ja wikan nyisipang. Kéto masih cening, tusing dadi cening ané madan ngadu daya lengit, ngéka daya apa buin ngisi nyengkalain anak. Jejerang pikayun ceningé ngulati ané melah. Tur ten dadi cening engsap ngaturang bakti ring Ida Sang Hyang Widi. Nah, amonto dogén malu bapa mapitutur tekéning cening. Dumugi ja Ida Sang Hyang Widi Wasa suéca mapaica karahayuan marep ring ragan ceningé muah bapa. Tan kacritayang malih paundukan I Rajapala nangun kerti ditu di alas gunung. Sané mangkin kacritayang I Durma sampun mlajah ditu di pasraman Jero Dukuhé. Jero Dukuh kaléntan ledang pikayuné, krana I Durma selem tur jemet mlajah. Tusing taén ané madan I Durma milih-milihin gegaén. Asing pituduhné Jero Dukuh sami kagarap sakadi pragat. Ban selegné ipun mlajah, mlajah nyastra, mlajah agama. Liu dadiné I Durma nawang sastra tak tutur miwah agama. Sané mangkin kacritayang I Durma sampun menék truna. Ditu ia laut pepes nangkil ka Bencingah, dados tama irika ring puri Anaké Agung, ring Wana Keling. Para punggawa miwah para tanda mantri sami uning tur sayang tekén I Durma. Laut kadadosang ia parekan ring purian, kadadosang sedahan agung, panyarikan sedahan agung ring puriné. Krana punika, I Durma tusing malih kuangan pangan miwah kinemipun. Tur setata ipun nganggé panganggo sané bungah. Nanging, yadiastun kénten, tusing taén I Durma sané madan engsap nyama braya. Ipun setata inget tekén pabesen bapané tur ajah-ajahan Jero Dukuhé. Nah, kéto nyanan pikolih anaké jemet tur seleg mlajah, jeg pastika lakar ngamolihang karahayuan. Inggih, wantah asapunika satua Bali sané prasida aturang titiang. Minakadi kirang langkung, lugrayang titiang lungsur geng rena sinampura. Titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.